And good morning, everybody. My brothers and sisters, good morning. And we are here this morning in solidarity with death of, with the brutal killing and the racial killing of Emmanuel. Zebraliśmy się tutaj, aby upamiętnić brutalne zabójstwo na tle rasistowskim Maxwella i Toi. So this Emmanuel was racially murdered by a policeman. Prawda jest taka, że Max został dosłownie zabity przez policję. Thank God that we were able to find some nice and good Polish people who we never thought that we have such kind in this country before. Dzięki Bogu, że znajdują się tutaj ludzie, którzy są w stanie wesprzeć nas w solidarności przeciwko represjom. Nie? Okej, dobra. Prawda jest taka, że znam wielu polskich ludzi. Tu nie chodzi o to, że wszyscy są rasistami, po prostu nie wszyscy są na tyle odważni, żeby krzyczeć na ten temat. Thank God that we're able to see the group of people who are here this morning with us to stand against this thing. Tak więc jeszcze raz dziękuję bardzo, że przyszliście tutaj wszyscy po to, żeby głośno krzyczeć na temat tego, co się stało. We are very happy with you people in coming together with us to commemorate the death of Emmanuel. Bardzo się cieszymy, że przyszliście tutaj jego mówić. Would you tell something about the I want to add to what the media are saying, to what is being out on the internet. Emmanuel is not a criminal, he's such a gentleman and honest man. Tak więc chciałem przede wszystkim na samym początku sprostować, wbrew temu, co mówią media, wbrew przekazowi mainstreamowemu, Maxwell nie był kryminalistą, był uczciwym, wrażliwym człowiekiem. With three children and the wife. Miał trzy dzieci i żonę. All we need is justice to be done. Jest to, co nam chodzi, to sprawiedliwość. We are going to march in peaceful demonstration, right? Będziemy iść w pokojowej demonstracji. Thank you very much, everyone. You are welcome. God will continue to bless each and everyone. Dziękuję jeszcze raz wszystkim i powoli ruszamy w takim razie w marsz teraz przez ten bazar w stronę ulicy Targowej i potem Solidarności. Amen.